Abe tala karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Adrian Medina Garcia, a manuknangan Apalit, Floridablanca, Pampanga, at Jasmine de la Peña Yalung, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king May 8, 2026, a maganap king Saint Joseph the Worker Chapel II, Clark Freeport Zone, Clarkfield, Pampanga. Christopher Limbitco Halog, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Diane Sarmiento Magtoto, a manuknangan Santa Catalina, Minalin, Pampanga, makatakdang kasal king May 12, 2026, a maganap king Parish of Saint Joseph, Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o malyaring maging sumbagal king karelang kasal, king mesambit la, sukat dang ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, iabe tala karing panalangin tamu at kapasalamatan ri Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Mrs. Lerma Dizon, Annalisa, Edsel Villapando, Gloria Matic, Jacinto Serrano, Miss Corazon Nicdao, Lenin David, Rodora Luge, Sita Bolus, Chona Borlat, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Mountain Top Coffee Beans, Nelson Drugstore, Sweet Avenue Food Services, Jen's Chocolate Store, Villagonza Private Resort, Dolly Canda, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Enrico Morales, Brian Construction and Services, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Romeo Limpin, Rose Bemida. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Alicia Samia, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Rosie Gopez. King aldo rang kebaitan ri Jonathan David, malagwa nang kapaldanan, Ernest Reyes at Lorna Lapus. Para king masampat a pamaglakbe nang Jovan Cortez, Kenneth and Maria Celina Nucum. Ipanalangin tala naman ding kaladwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda. Para king death anniversary da ri David Mata, Teresita Agustin, Teresita Katakutan, Ernesto de Leon Jr., Arturo Malig, Mark Christian, Lorna, Rafael, Gregorio Jr., Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquides, Jose, Jaime, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Manuel Sr., Milagros Ruben, Arturo Sr., Marisa, Isabelita, Herminia, Tatang Mau, Alegre, Aurora, Kimfer, Ildefonso, Robin Sofrinio, Froilina, Dominador, Delfina, Hilarion, Dalisay, Justino, Danilo, at Pamfilo Jr. Pagmasusyan taya ngeni ing maligaya nang kafiestan ning pangasubling mebie ning Ginu. King kayang pangasubling mebie, sinibut ing bayung kapanayan at ing bie para kekatamu ngan. Antimurin, midaun ya ing misang iti para karing hermandad para king kekatamung fiesta ngening banua. Anting metung a familia, masaya tayang ikanta ing dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Dios ning kapanayan a mangapnu kekatamu king sablang tula ampong kapayapan king kasalpantayanan, kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Sinubli yang mebie ing Ginu, e ya menatili king kutkutan. Linupig na ing upaya ning kamatayan. Nanu ing papalad nang mayap a balita kekatamu niting kapiestan da ring sablang kapiestan, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu? King katataulian, ing tauling amanu, amanu ne ning bie, amanu ne ning Dios, aliwa ing amanu ning kamatayan at kasalanan ampon kasiran. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu, sadya ta la ring kekatang sarili at anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning kekatamung Dios. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipangapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, king aldo iti, linupig mu ing kamatayan, at biklat me kekami ing pusu ning bie, ing pasbul ning bie alang angga. King kapamilatan ning Anak mung bugtung, pagkalub mu sana king ikaming magmasusi king kapiestan ning pangasubli nang mebie, ibayu na kaming lubus ning Espiritu mu, ba kaming mangaintulid subling mie king aslag ning bie alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, Balu yu itang mangangaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel, megumpisa karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret, nung makananu neng nilanyan ning Dios king Banal a Espiritu at king upaya. Uling ing Dios atyu keya, minta ya karing sablang lugal, darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnan na ning Diablo. Ngeni, aku ampong ding kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa da ring Judio at king Jerusalem mismu, angga king pinaku re king krus. Dapot king katlung aldo pepasublian neng mie ning Dios at pepakit ne, e king mabilug a balen, nune karing mapilang testigung pinili nang makapauna ning Dios. Ngeni ikami reng testigung deta. Kasalu mi ya king pamangan at king pamaninum, kaybat nang sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na, at patutuanan karela king iya ing tilduanan ning Dios, mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta. King ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na ing kapatawaran da ring karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, idalit taya pu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, ban ipasiag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. Kapatad, mipasublian na kayung mebie kayabe nang Kristo. Inya kailangan yu lang panintunan Detang bage a atyu karin banua, nung nu ya karin i Kristo, at makalukluk ya king banda nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage a atyu karin banua, aliwa ring bage a atyu keti king yatu. Uling mete na kayu, at ing bie a ngeni atyu kekayu, makapampan ya king Dios kang Kristo. Dapot king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man mipakilala kayung kayabe na, at akarake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Kristo, misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan. Magmasusi tamung mipnung tula king Ginu. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranun na ning mumunang aldo ning paruminggu, maralumdum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ya ing batung takap ning kutkutan. Inya milayi ya at minta kang Simon Pedro at king aliwang alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, "Kingwa re king kutkutan ing Ginu at e mi balu nung nu re binili." Inya linwal ya i Pedro at itang aliwang alagad at minta ya king kutkutan. Milayi la, dapot itang aliwang alagad milayi yang mabilis kesa kang Pedro, at minuna yang miras king kutkutan. Dinuku ya, at kilub ning kutkutan ikit na ing telang pamburul a makabili karin, dapot e ya linub. Kanita, dinatang yang katuki na i Simon Pedro at taglus-taglus yang linub king kutkutan. Ikit nang makabili karin itang telang pamburul at ing panyung penakap king buntuk nang Jesus. Iti e makakayabe king telang pamburul, nune makakaliwa yang makatuklip king metung a lugal. Linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dinatang at ikit na ing at meniwala ya. E ra pa intindian kanita ing sasabian na ning kasulatan, king kailangan yang subling mie i Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu at Happy Easter kekatamu ngan. Paki-greet tala pa pung Happy Easter, timbala metung. Ayan. Palakpakan taya ing sinubli tamung mebie Ginu. Bayu ke sundu ing kanakung homilya, apansinan ku, aliwa kayu seating arrangement ngeni, ne pu. Panupaya yu pu, kareta pung dating makalukluk kareni, luklukan na reni. Ini pung Domingo ngeni, yapin ing Domingo para kareng kekatamung hermanidad, para pamagsadya para king kekatang kapiestan. Uling pung kayari na nini, ing piesta naman ning kekatamung gusalan. Nya, Ngeni mu pung Domingo, manaliwa kayu seating arrangement, ne po. Pasibayu, panupaya yu pu. Insurance. Atin ko pung insurance? Ha? Dakal a magobra ngeni, kailangan maka-insure, ne? Pag pepalwal me ing sakyan mu, nung bayu yang bayu, dapat atin yang insurance. Itang in any eventuality, maka-cover ka. You are covered. Ala kang pigaganakan, ngara. Kaliwa't kanan ing pamagbentang insurance, potang ing kabilyan medyo alanganin. Potang medyo dakal ka pitatakutan king bie mu, pota kabud na ka mawala. Kailangan maka-insure ka, atin kang life insurance. Nung ali, o imbes na nanu, mamroblema la pa ring lakwan mu, at least, e mu no pigaganakan kung nanu man ing malyari keka. Atin metung a, aring miyasawa, kabait na pa ning anak da, misasabi la, makananu de pa-insure ing anak, comprehensive insurance. Atin dinatang atlung agents. Bibenta do reng insurance company da. Ngana ning mumunang agent, ikami pu, king kekaming kumpanya, a-insure mi ya pu ing anak yu from basket to casket. Ngana, aba, basket to casket. Comprehensive ya pin naman. Itang kadwa, ngana, ikami pu, ngana, mas masanting ing insurance mi. Ing insurance mi, ala ya pa man king basket, di-deliver me pa, i-insure mi ya. Nya ing insurance mi, from delivery to cemetery. Ngana, aba, mas makabaying kaya, ne? Makabaying insurance da. Ngana ning katlu, ikami pu, ngana, mas masanting ing kekami. E me pa man di-deliver, atyu ya pa king atyan mu, a-insure mi ne. From womb to tomb, ngana. Aba, mas comprehensive ya. Oneng ating metung, ing insurance na ngana, ikami pu, pangagli me pa, a-insure mi ne. From conception to resurrection. Ba, mas comprehensive ya ita. Bakit? Mipangagli ya pa, anggana ketang subli yang mie. E man mu angga ketang sementeryo, angga king kabaung, kutkutan, ali, angga ya pa ketang sumubli yang mie. From conception to resurrection. Alang makaibie makanyang klaseng insurance nung aliwa mu ing Apung Ginu. Because only God can defeat death. Only God can conquer death. No one can give us a comprehensive assurance in life except God. King aldo iti, oyan ing kekatamung pagmasusyan. Easter is God's assurance that our life will not end in the tomb, in casket, in the cemetery. Ali ya. E ya mapupus king libingan. King Ebanghelyo, ikit neng Maria Magdalena ing kutkutan ala yang laman. Ing tambing nang inisip, penako de ing katawan ning Ginu. Ala man keng kayang pamisip ing subli yang mie. Ing minuna nang inisip, penako de. Nya minta ya kang Pedro ampo ing pakamalan nang alagad ning Ginu. Belita na ing ala yu ing katawan. Pinulai la reng adua, atin yang ikit da. Ngana ning tauli nang amanu ning Ebanghelyo, ikit da at meniwala la. They saw and believed. Ninu ing manakit keng alang laman a kutkutan and believe at maniwala? Siyempre, itang matang ating kasalpantayanan king pamanyubling mie. Na bengi, akuwentu ku ne ini, ining metung a mestra, ngana kareng kayang estudyante, "Class, next week, magdala kayung sign of life or signs of life." The following week, dinatang la ring estudyante, itang metung magdala yang danum. Ngana, "Ma'am, nung nukarin atin danum, atin bie." Tutu ita, nung nukarin atin danum, atin bie. Very good. O ika, "Ma'am, magdala ku pung butul mangga." O yan, sisibut ne. Tutubu ne. Kutkut mu ne mu, tumubu ne. Very good, ngana ning teacher. O ika, "Ay, oreni pu, ma'am, magdala ku pung empty eggshell," ngana. Eggshell. Ngana ning teacher, "Makananu yang sign of life yan?" Ngana ning estudyante, "Ma'am, aku pu paniwalan ku, itang dating atyu king kilub ning ebun a ini, sisi ne pu ngeni." Ngana ning teacher, "O makananu, o tisipan mu mu sisi ne, o te mu mu isipan, nilutu deng sunny side up," ngana. "Ay, ali pu, ma'am," ngana, "paniwalan ku pu, itang dating atyu ngeni keni, itang dating atyu keng ebun a ini, sisi ne ngeni." He saw life in an empty eggshell. Makanyan la naman deng alagad. They saw life in an empty tomb. O ngeni ing kutang, so what? O ngeni mong ing kutkutan ala yang laman. O ngeni mong ing Ginu sinubli ya mebie. Makananu yang ating importansya yan king bie tamu? How is the resurrection of our Lord relevant in our life today, especially today? Nanu ing papalad na wari ning pamanyubling mebie? Ing pakibat, uling e ya menatili king kutkutan, e ya menatili king libingan, buri nang sabian, atin pang pag-asa. Atin pag-asa, e ka pa isira lub. Ngening panaun, asnang kasagli milako pag-asa. Potang akakit mu ing patong-patong a gulu, problema, mitatas a panyalwan, masagli milako pag-asa. Minsan pin atin metung a tau, bisa ne magpakamate, tinalakad ya keng bingit na ning tete, matas a tete, lundag ne sana. Matna mu na, mipalabas ya ing pulis. Ngana makanyan ing pulis, "Brads, e mu tutuloy ing isipan kung gawan mu," ngana. "Ay, ali pu," ngana. "Ala ne pung silbi ing bie ku. E ku na pu balu ing gawan ku, buri ku na pung pupusan." "E mu tutuloy yan, keni pisabian ta," ngana. "Mipagkwentu ka ta pa. Kayari ta mipagkwentu, tsaka na ka lundag," ngana ning pulis, nung bisa ka pang lundag. O, makanyan pin ing gewa da, mipagkwentu la. Ining pulis, pekiramdaman ne kwentu ining lalaki, milako ya obra, king maluat a panaun yang manintunan, inyang milako ya obra, likwan ne ning asawa na, ring anak na, at uling me-depress ya, sinugal ya, mikutkut ya king utang, ngeni pananagalan de reng pikautangan na, buri na namung pupusan ing egana-gana. Inyang damdaman na ning pulis ing makalunus nang kabilyan ning lalaki, tela ne gamat ing lalaki, ngana, "Wa pin, masakit ka pin bili. O tara, abayan da na kang lundag king tete," ngana. Mekad, it is easy to be influenced by hopelessness. Potang akit mu ing e sasaleseng kabilyan, despair and hopelessness. Potang makabara ka, we are fixated, you are fixated on these things, the misery, the despair, the hopelessness. Angga na ka mu king Biyernes Santo. E me apilasan ing Domingong pamanyubling mebie, ing saya na ning pamanyubling mebie, nung mibara ka king Biyernes Santo. Potang akakit mu ing e tutuknang a gera, deng mangakulung ala no mang kasalanan, deng kalulung abusuan, deng talasawang mikakawani, deng anak a mangapaburen, deng relasyun a mangasira. Kutnan, maybug meng kutnan ning Ginu, "O ba paburen mu ini? O ba, balaku sang sinubli na kang mebie? O te pa meyaringan ni, o te pa megisan?" Well, the resurrection of Christ is telling us that God will have the last word. Not death, not tragedy, not sadness, not crucifixion. The blessing of Easter is hope. pag-asa. Ating metung a Brazilian writer ampon journalist, ing lagyu na Fernando Sabino. Ngana sinabi, ngana sinulat, "In the end, everything will be all right. If it is not all right, it's not the end." Kaniting aldo, ngana ning sinubling mebie Ginu kekatamu, atyu ka man king libutad ning Biyernes Santo mu ngeni, e ka paisira lub. Salese mu rin. Salese mu rin. Agyu yu pang panwalan ita? Salese mu rin? Ngara pin, salese mu rin, maluat mu pin. Nung agyu mu pang panwalan ita king bie mu, salese mu rin ing kekayung relasyun, salese mu rin ing kabiayan, salese mu rin ing problema, then you are an Easter person. We are Easter people. Kaniting aldo, o yan ing papalad na kekatamu. E tamu paisaul keng negativity, keng keyalan pag-asa. Sinubli yang mebie, ala ne king kutkutan. Ala neng laman ing kayang kutkutan. Sisiguraduan na kekatamu ning Ginu, king katataulian, ing tauling amanu, iya. Ing tauling amanu, e kamatayan, nune bie. Kekatamu ngan pu, Happy Easter. Talakad tamu, ibayu taya ngeni ing kekatamung pangaku king binyag. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king pamanyubling bie. Nga tamung miganap, ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu talang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mebinyag tamu. Inyang sikwil taya i Satanas at pengaku tamung sumuyu tamung tapat kang Kristo king banal a kapulungang Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan at paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan. Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampong prinsipe ning karalumduman. Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristong Anak nang bugtung at Ginu tamu, a mibait kang Nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, ngeni makalukluk wanan ning Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum at banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian na katamu mu naman sanang king katapatan kang Kristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, mipisikan kayu keng agua bendita, reta pung atyu king kilwal, malyari pung lumapit lang bagya king pasbul. Manalangin tamu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu, king pangamate na king krus, sinintang na ing kamatayan. King pangasubli nang mebie, pigkalub na ing panibayung bie king yatu. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng pastul ning banal a kapulungan, ban ing Ginung sinubling mebie, tarian ampong panimunan na la king kapamilatan ning Banal nang Espiritu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng sablang mayayaus king bie pari at relihiyosu, ban maging tapat lang talapatutu king pangasubli nang mebie Kristo, king pamibiebie ra at dapat, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng bayung mengabinyag king mabilug a yatu, para kareng sablang anak a mebinyag king pisamban iti, king banuang milabas, balang manatili king bie ning grasya. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng sablang kalupa tamung tau king mabilug a yatu, ban ing kapayapan a inatad ning Ginu tamung sinubling mebie kareng apostol na, mayabie mu naman karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng daramag ampong pabayatnanan ning miyayaliwang sakit, ban ing lungkut da miyayalilan tula ampong saya, at kapilan man e na sana milako karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen, parokya, ban kapamilatan ning kasalpantayanan king pangasubli nang mebie Kristo, ding pusu tamu, pawalang a mangimbut ampong magnasa kareng bage-bage makainggil king banua, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kekatamu ngan sabla, ba tamung manalangin tapat kareng sumpa ning pangabinyag tamu at miras king kakarinan banua, nung nune minuna i Kristo, ban isadya para kekatamu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Iyabe taya pu king kekatamung panalangin ing kaladua nang Elsie Sarmiento Orquiza, king kayang 90s, ipanalangin taya king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang panalangin, yabe tala naman karing kekatang panalangin ding kapatad tamung magkakasakit, atyu pa king Biyernes Santo, uli na ning gera, kasakitan, problema. Antimurin, pangadi tamu ing kapayapan king mabilug a yatu, lalu-lalu na karing bansang magulu. O Dios, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, pigkalub mu kekami ing kapanayan king bie alang angga. Pagkaluban mu naman sana, king kapamilatan ning keyang pamanyubling mebie, apakyabutan mi itang bie paninasan mi. King uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, iti sanang sakripisyung panibatan ning bayung bie ampon pagkabie, para king banal a kapulungan mu matula me sanang tanggapan, ikaming magmasusing mipnung tula king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu. Lalung-lalu na kaniting kayaldawan a miyain ya i Kristo ing Paskua mi, ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus linupig na ing kamatayan mi, at king pamanyubli nang mebie sibli na ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. King kekang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita, manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a darala mi ampon daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami ban pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, ing nuan mung apostol, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Leo ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anyawaran tamu king Ginu, ing e tamu mibara king karanasang mapait ning Biernes Santo king bie. Anyawaran tamu ing sikanan mamagasa, e matda kapanayan king saup ning Dios, salese mu rin. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami. Kabang panayan ampo pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake taya king masayang paralan, ing tula tamu, king ing kekatang Ginu e menatili king kutkutan, nune sinubli yang mebie. Kapayapan kekayu ngan pu. Peace be with you. Happy Easter pu. May this meal, this body and blood of Christ, bring salvation to those who receive it. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing menagumpe king kamatayan at kasalanan. Mapalad tamu itamung ausanan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O maganakang Ibpa mi, lingusan me king alang kupas a lugud ampong ganaka mu ing banal a kapulungan mu, ban king pamibayu na lub king kapamilatan da ring misteryo ning kaligtasan, apangaintuliran nang kamtan ing ligaya ning pangasubling mie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Kapabaluan pu, king daratang a Biyernes, April 10, 2026, mibalik na ing regular a misa keti king pisamban ning parokya. Alas 6 ning abak, Hora Santa. Alas 7 ning abak, Banal a Misa. April 11, 2026, Sabadu, alas 7 ning abak, Banal a Misa. Ala pung misa king daratang a Miyerkules, April 8, 2026. Antimurin, makasara ya ing opisina ning parokya king Martes. Mag-resume ing regular transaction king Miyerkules. Agkatan mi la pung talakad ngeni ring sablang miyembru ning Hermanidad para king Fiesta 2026. Deta pung Hermanidad, talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, matula tamung makatipun mitmung kapasalamatan king Dios, ban italaga tala rening kapatad tamung miyembru at kayagum ning Hermanidad 2026. Pasalamat tamu king Dios para king kalam ning komunidad, ing regalu ning pamikakapatad, kasalpantayanan ampong kasuyuan. Misasanmetung lalam ning pamanantabe at lingap ning kekatamung aligan keti king parokya, ing Ginu tamung Jesucristo, ing mayap a pastul. Pagmasusyan tamu ing pangayaus tamu king misyun ning kasuyuan, antimong metung a pamilya ning Dios. Kaluguran kung hermanos at hermanas ning mayap a pastul, aduan ku ing iduku yu ring buntuk yu at anyawaran yu ing bendisyun at pamanantabe ning Dios. Mayupayang Ibpa, sibul ning pamisanmetung ampong ganaka, inaus mu kami king metung a kasalpantayanan at kasuyuan. Malugud mi lang panibala keka ampon tatalaga reting kapatad mi antimong hermanos at hermanas para king daratang a kapiesta ning kekeng aligan, ing mayap a pastul. Panigapu mi keka ing itugtug mu ing bendisyun mu kareting kapatad mi, kayanib niting Hermanidad. Antabayanan mu lang parati kapamilatan ning lugud mu, sesen mu la antimong sarili mung tupa kapamilatan ning kekang ganaka ampon kayapan. Pasiknangan mu la kapamilatan ning kekang upaya at pakalulu. Ipagkalam mu karela ing sablang grasyang kailangan da king aldo-aldo pamibiebie. At babo ning sabla, atukyan da sana ing alimbawa ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesus, ing sinubling mebie, ing mayap a pastul. Uling aduan mi ngan iti, kapamilatan na mu rin ning lagyu na mangga man king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yang buntuk yu king masusing bendisyun. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kaniting solemneng pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening birian na kayung sibli king pangaintuliran bie alang angga, king kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikua yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu at ngeni magmasusing mipnuntula king kapiesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na naman ning saup na, ing miras kambe ring pusung mangapnuntula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ing kekatang Ginu ala ne king kutkutan, sinubli neng mebie. Aleluya, aleluya. Aleluya. Happy Easter kekatamu ngan pu. Atin tamu pung Easter egg hunt. Deta pung bisang manintud ne bun. House and lot ya pu yata ing prize, ing grand prize, ne pu. Atin pung makasalikut a ebun. Mayap a yabak pu. Den pung hermanidad tamu, mika-picture taking la pu per barangay. Pasibayu pu.